Asina manera nos sabi, nos a caba hunga contra Montserrat y awor e preparacionnan ta full swing pa hunga contra Cuba. Ta asina cu nos ta hunga dia 12 di juni aki 8 or di anochi contra Cuba den Stadion Ergilio Hato y dia 14 na Cuba 4 or di tardi. En preparacion di esey berdad, mañan djaluna, dia 18, 19 y 20 tin un trainingscamp na Hulanda bou di direccion di Patrick Kluivert. Kòrsou haña un keeper aserka bou di nòmber di Rome, esaki ta kuadra? Si, ta asina ku for di bia pasá Rome ku ta tabata pendiente pa bin hunga kontra Montserrat na e ta e keeper di Vitesse di Hulanda i aparentemente na e momentunan akinan si e ta kla pa bini pa hunga pa e wega kontra Cuba. I pa loke ta trata e promé wega di Kòrsou kontra Cuba aki na Kòrsou, lo bai transmití esaki gratis via televishon mirando ku el a haña trese basta konmoshon bia pasá? Bon, e pregunta ei ta un bon pregunta. Nos a sinta ku bosnan shèf ku ta Hugo Liebenthal i nos a yega na e desishon ku en bèrdat e posibilidat t'ei pa transmití e wega live dia dies, pero ku bou di un kondishon ku e stadion ta sufisientemente yen i esei ta wòrdu duna e okey dor di direktiva di FFK ki ora si por transmití si òf no. E ta kondishoná ku e stadion ta bashí si nos no por transmití live.